Bigel Jesus Ranas. Ala. Ayo mano Bigel. Yo, sinafapoza aby ka sorasoratra andraha tsy manjary teo. Bon, tsy haiko na sangisangy na sangetika na sangetika saritegna na misy problème anao zany fa linamboarazy anao zany Bastalayon. Inao zay linamboarazy anao. Tsy haiko na sangisanginao na tegna izy fa izy koa ataoko kitikidina androngo tsara magnino zegny. Amarozana artiste jiaby tsy nahazo trophée inga. Za fo izy fokifokinao igny. Nagny tsy nataonao Riwawa regny tsy nahazo trophée. Rijady, Tasmena, Black Nadia, Rimka, Rotsman, Paris, bon, Rianatal mo fa voanantody lalandava. Azonao, lamboarazy anao zany izy koa tegna tsisy mongana anao aminazy. Zegny edy ampodiko aminao le namboadidinao igny. Bombo claque man. Isan'andro anao mitomagny tsy mahazo trophée io. Mitaonao mangalatra ry DJ bla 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 bla. Niany ty ndraiky anao. Io anao fokifoky olo. Lamboarazy. Renao zegny zandre. Ah. Okay, yan, this Bastalayon, meron kang ambassador. Yo, bom, tunga suono tunga suono yung mga setiap. Pero, leti normal rajab. Bom, Bastalayon. Les Colombiens, yun parit ka eran mon. Tu vois, Madagascar, de missia Madagascar, tu m'as par rapport les vaza. Iska Mauricie, tu Mauricie, tiap m'as oui, Colombiens. T'as une telle zone Bastalayon, les oui, Colombien, inspiré telle zone, oui, Colombiens, beaucoup carré. T'as une zone relation, mais comme Romana, Fabi, tu peux le cacher, tu regardes, malaza Romana, Fabi. Histoire colombienne, en barcono. Misy lalomana finakazy izy boka Bogota DJ Liam izy proposé za izy laolo zegny laolo fa ela izy miresaka am DJ Zayon ya laolo DJ Liam izy miresaka am DJ Zayon za tiako Bastalayon volagny magnano deux plates du coup amizay izy direct igny nandefa message naka tam WhatsApp nalatsaka na instrument narana instrument ping pong rhythm in bashal na namboatra in tribal push na namboatra si yeah après amizay za nagnano hira raiky zay one shot gunshot yeah Melvin Brown
Bokeo Alvin Brown zegny ny contact za ro laolo tribal koshi mitady anao. Mitady anao rô fa misy raha resandro aminao. Alifasa Capella zay mixé izy. Bokeo artiste anao volagna kiba fo anatin'igny po de reprise anao zay raha ataonao prise vocale ndraiky. Parce que takamina ka natao prise vocale. Direct na izy nalaza be. Na za tsy nanao cuisine sady le hira koa zany tegna mary. Le hira fa sitrika andragnahary. Sitrika andragnahary zalahy. Série mandra. Tsy haiko na artiste ambadika anay. Ya. Fa aminakahy zegny le hira tena kitenao igny tsy malaza. Iny tsy malaza. Fa le raika totonao karaha iny. Izy direct miboaka le Neza. Sitrika andragnahary tegna marigny raha io fa Le tegna fampitanina basta, maro olo tsy mahainao. Ne za azo hitanao io, za mizahiranao fa tsy haiko indra izy ndraiky ny brada tanao agnatin'ny niveau dancehall zegny. Olo ko tsy intégré aminany io zegny tsy agnatin'ny monde zao. Tsy hainy tsy tatrany inspirao. Za ndraiky za tsy volagna hoe nino fa anao zay raha anao koa tsy agnatin'ny monde igny je vois pas capter en fait. Izy tsy voatery koa dancehall English mais le flow style mihitsy zegny besoin izy. Mystère ma. Ohatra hoe mystère matsika mapirita makatotrika koa raha zegny karakaraha zegny. Argot le raha américain rap koa misy karaha zegny. Misy karaha zegny. Voilà. Ke ino zegny morceau avy zio ty andeha. Za zao magnano album fa. Album. Mbiembiegna zegny mbasa hoe mba ho avy. Magnano EP miaraka amin'ny Rikipa, Tribal Kush. Ngosana Midless, Bombay. Misy fit zegny reny international, reny francophone, reny tay amin'ny amany. Tay amin'ny amany feky. Misy fit zegny anao. Ya zay nagnano hira ta Paris tampo. Voilà. Karaha zegny. Karaha zay zoro sio fa zay mila postagnana koa. Tanao koa boka tsy de maro olo mi-acceptetsika anatin'ny hira ataontsika ty. Misy commentaire négatif misy ndraiky. Fa izy tsy ataonao raha makifa. Izy ndagnahary na misy ty ndagnahary feky megna magnadosodosy ty eto e. Fa ko commentaire amin'ny blog klaty sandeleliky zay. Yeah man, big up. Big up. Mavoavaly fampitanina anareo zegny e. One drop cut, bloodshot oh. One shot, karato kum so tok. Call me lion a dance all boss. No